Tam sim no 8 moos mus 50, pab me tub qhe no tab tom yuav ua hauj lwm. Saib saib lawv ua li cas tuaj saib na. Ua cas tseg neb ua vim hais no neb muab neb ua vim. Pom nej kuv pab. Kuv tau los pab, kuv thaij duab cawm rau. Li no xwb na. Li koj ho. Ok. Kho siab tawv. Kuv xav tias lawv ua vav vias no, lawv muab no ua vav vias. Koj mus sawv ntawm ib sab khwv tshaj tiag yog. Tam no thaij duab thaij thaj ko khwv tiag li os. Tab sis kuv thaij video xwb. Kuv muab nej tso YouTube xwb. Kho kom zoo zoo nyiam. Kuv muab tso YouTube neeg saib kawg thiab ho kuv tso. Koj tso, peb koj tso qhov laij hav zoov tas zog peb mam li. Pab no, pab no tab tom nyob no. Ib, ob, peb, tod, ib, ob, peb. Haib kawg. Tom mos lwj kub sab ob sab ob na. Haib tiag li. Sab ntawd luaj, rab no hlais. Tam sim no pab no tab tom yog pib nqis tes na. Koj siv thiaj tsis loj ntshav, thiaj tsis loj ntxuav. Nyob ntawm yus xis. Siv ib chim xej dua koj tes tsis tshua loj ntshav tsis tshua khub xwb. Ub, sab no yog yus poob ko taw hauv tej sab thiab yom. Koj ntsia pem no los koj tsis yam plub rau rau. Wb los na, ces xauj tos taws kuv khi hlua khau ces txhiaj ua ntej tuaj, nyas nyas tuaj no. Aib twb dhau aib tsis laib tua los? Aib dhau pem toj. Ces kuv tseem xav tias aib mam lwj mloog rau nkaus ib dhau na yog. Laj yog tej zaum nws khiav los, tab sis los tsis tau txog thaum thiaj ua ntej xwb yog. Ces kuv tseem tias qhov no tej zaum zoo zov thiab kuv nkees mus tod nag hmo mus tod kuv twb tsis pom dab tsi ces tej zaum ntshe npaj nyob no xwb lauj. Koj tsis xav tag no yog. Ces kuv tias, deb lam tawm cog cas ntawm ntawd los mas zoo li yus siab xav, zoo li yus siab xav li tiag, cia li tawm plaws tiag los. Ces tag nrho ces Txhiaj ua pem ces kuv tseem yuav hais, kuv tseem yuav xuav rau Txhiaj tias koj ua ntej los yog. Kuv nyob no na yom. Cas ua nplooj co nto, nroj co nto nram no los, kuv ntsia tus thib ib ntawd, tsis yog, kuv twb yog, kuv yeej tsis pom qhov ncauj li, tsuas paub tias xev xwb. Ob tug yog lauj no, tsa loo phom rau, los txog ntawd kuv no rau nws ntses nkaus paj no rau yom. Ces tus maum lawv qab tus maum khiav kiag tod. Kuv tib mus kuv tseem tig ntsia neeg tseem tib xam no ces kuv rov qab tig kiag poob. Maj mam xam ke xam ke mus. Tso tiag los. Koj tuav kiag no, koj muab ntxig kiag no. Koj muab ntxig kiag no ces cia teb no hauv xwb. Tab tom sib hauj lwm na. Lub thim no peb cov tub txib tsis khoom tag ces tshuav peb plaub leeg xwb na. Peb plaub leeg sib yaum tuaj, peb tuaj ntxov, peb tuaj puag thaum 2 moos ib tag hmo sawv ntxov na. Toj roob hauv pes mas kub hnyiab tag ncho pa lug, tsob ntoo peb khi no los kub hnyiab tag li na. Qab no tab tom los mus. Nej muab nws hloov ris tsho los ib hnub no qias neeg yog. Koj rau ntoo hauv siab los? Kuv rau ntua ntawm lub tso no tiam sis ib nyuag zij zog. Ces ncaj qhov haib zog thiab. Thaij teg ces kub zog lawm thiab. Tej zaum ntua xwb los? Zoo Yawj Xwm tua nyob saum vaj tua tej zaum ntua xwb tsis nti li. Tab tom los mus na. Cia thaub phua sab tom ko, tus sab tom no, kuv hais sab tes sab tom ko. Phua koj hlais luas thiaj luas lawm zoo nkauj. Muab koj dab los, yog dab no los. Koj dab ntawd qhawv tsis lawm los? Kuv rab mas rab flip os. Ces koj teb ua zoo ntag, koj ntxig kiag daim tawv ces koj cia li Ib mus khiav cas koj tsis loo teg rau thiab? Tsis yog es muab ntxiv no tau ntau zog na. Kuv twb xav ntawd kuv twb yuav luag nyem rau ntawd kav liam. Qhov ko hais kuv muab ntxiv tau ntau zog xwb. Koj twb yog qhov koj yuav tau nyiaj hauv YouTube koj tseem hais tej qhov tseem mloog kiag. Koj xav pab nram Facebook tsis nrov ne yom. Nim tso cov, nrad muab cov qub tso thiab. Xu siab tiag. Peb tuaj mus yos hav zoov. Muab tso tias nim yog. Twb tsis tso cov tshiab, tseem tso cov qub xwb. Lwm xyoo ces fab zog na, lwm xyoo cov nroj no fab ces peb tuaj fab ces tsis tshua pom mos lwj na. Pab ntawd nrov, pab ntawd Hmoob ces pab ntawd pab loj coob tshaj plaws thiab lawv tua tau cov haib tshaj plaws xwb. Pab ntawd koj paub tias xam maj ua banquet txog hais tias yus yog pab khab nab yos hav zoov no na. Npaum ntawd. Tab sis nws tsis ceev faj qhov nws ua yus thiaj mag kiag yog. Whatever you do against you ib yam li hais. Coob ne, coob ces tsis nco qab txog yog. Tej tug yus hais tau tej tug hais tsis tau ne. Tej qhov no ces tsawg zuj zus xwb.